Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing kơmơi, dŏ ayŏng adơi kơmơi, hăng tơlơi mơguah anai hmâo mơnit mông, mơi tôm sui laih, mơi hmâo tơm dŏ ayŏng adơi kơmơi anai hlâo dih lĕ, mơi dŏ sang krư̆, anih trại Ia Trung. Mơi bưp anai rai, kâo mơ̆ng Nam Hà, ih anŭn, dŏ nao Ia Trung hlâo ih. Kâo mơ̆ng Ia Trung dih. Yua anŭn, mơi hrơi anai lĕ, mơi hmâo bưp ayŏng adơi mơi pơ anih čar Thái laih. Yua anŭn adơi kâo kiăng tơña ih, ih dŏ pơ anih lŏn čar tơpơngư ta dih. Laih dơ̆ng ih dŏ biă čar arăng laih hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi pơmĭn ih. Jơhul hă ƀơi kơtraŏ tui hăng dŏ lŏn čar Việt Nam. Ih ruai kơ ană ƀuôn sang ta thâo. Kâo pơmĭn jing dah tui ta dŏ mơ̆ng Việt Nam, ñu hmâo nao krao biă sĕt. Krao kơ lĕ, krao. Ta lĕ hŏng tơlơi đaŏ ta ƀuh rơngai ôh. Ñu dŏ hil, dŏ duah, tui sem. Tui dŏ iâu nao pơ să, hrup tơlơi Ơi Adai ñu brơi rai ta, truh pơ anŭn čar Thái anai, hrup tơlơi pơjol biă yơh, mơ̆ng kơrơjan. Ok. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm ta ƀuh ră anai, anŭn tui ñu lĕ Việt Nam lĕ, ñu ruă ruai ta ƀuh hiư̆m pă, abih bang tự do tôn giáo, tự do nhân quyền lĕ ñu lĕ. Yua anŭn met wa, mơi brơi ih hmư̆ đài VOA hăng tơlơi mơdah, tơlơi ruă ruai, laih kơ dơ̆ng mơi tlaih čun brơi tơdeh anŭn ruă ruai dơ̆ng kơ tơlơi hơdip, ta hơdip kơnuk kơna Yuan. Laih dơ̆ng yua hiư̆m pă lŏn ala ta, yua kơ ñu mă krư̆ lu ayŏng adơi ƀuôn sang ta anai. Yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ tơlơi nhân quyền, ñu thực hiện kơ bộ luật nhân quyền mơ̆ng quốc tế anai. Người dân Việt Nam. Human Rights Watch kêu gọi các nước như Mỹ, Nhật, châu Âu phải đưa ra những yêu cầu nhân quyền rõ ràng với chính phủ Việt Nam về những gì Hà Nội cần phải làm để có được mối quan hệ vững mạnh hơn với các nước, giữa lúc thành tích nhân quyền Việt Nam tiếp tục bị đánh giá là tồi tệ trong phúc trình thường niên mới công bố của Human Rights Watch. Giám đốc phụ trách khu vực châu Á của tổ chức Human Rights Watch. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh laih kơ abih bang bruă lu boh čar kiăng kơñăm brơi Việt Nam thực hiện bộ luật nhân quyền anai. Yua anŭn tui ih ƀuh dêh kâo tơña ih biă, hơget tŭ yua mă kơ tơlơi nhân quyền ƀơi Việt Nam anŭn. Yua hơget arăng kiăng ñu thúc đẩy kơ nhân quyền ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Ih pơmĭn lăng, ih ruă ruai. Ƀăng čar Việt Nam ta, ƀăng nhân quyền, yang brơi čang kơ kơnuk kơna Yuan ƀing kŏ ñu čang kĭ yơh. Tơlơi nhân quyền ană Jrai ta, čang kơ anŭn hmâo tŭ juă ôh, hmâo đàn áp ôh. Čang kơ anŭn tơlơi đaŏ, čang rơngai abih bang. Ñu ƀu tui ôh, tơlơi yang hiăp ñu ƀu tui ôh. Hlâo tơ anŭn, Việt Nam ñu ƀu tui. Ok. Bơni ih lu. Yua anŭn yua Việt Nam ñu ƀu tui anŭn ñu ih dŏ sang krư̆ ih ƀuh ih, tŭm wơ̆t ñu mă, ñu tlŏ mơ̆ng ih nao, ih klĕ mơ̆ng sang krư̆ ih truh ih dŏ pơ plơi tŭm wơ̆t kơnuk kơna nao pơ sang ih. Tui kâo ruai, kâo nao pơ sang krư̆, Phú Yên, pơ anŭn Ia Trung. Kâo klĕ, ngày 2 tháng 5, jing kâo klĕ, truh ngày 26. Mơ̆ng tơlơi mơ̆ng tỉnh kơ rai anai. Mơ̆ng tỉnh kơ rai ngày 26. Anŭn tháng 5, 2022. Ñu kơ rai, tơlơi, ñu rai ĕp ta. Čang dŏ, ih dŏ ngă ĕč. Ƀing ñu lĕ hla tơlŏn anai. Ih dŏ ngă ĕč. Ta đaŏ Ơi Adai, ta ƀu thâo lui rai ôh tơlơi đaŏ ta anŭn. Jing ta dŏ nŏng, nŏng iâu laĭ Ơi Adai nanao ĕč. Ñu rai dơ̆ng, rĭm blan rai pơ sang. Dŏ tui sem, tui duah, tui ĕp, ƀu brơi ta jơnum ôh, ƀu brơi ta ngă lĕ ôh. Ñu rai trực tiếp, hrup pơ sang kâo, đung pô mơ̆ rai. Dŏ trực tiếp, anŭn mơ̆ pơ sang kâo. Đung anŭn Jrai hă? Jrai. Plơi pă ñu? Ñu kâo ka thâo ôh, jing tah ñu anŭn Công an ñu dŏ, ñu công an, ñu anŭn gah anŭn, ñu dŏ nĕp lŏ đung neng. Ñu mơ̆ng anŭn pă, mơ̆ng dua hă, kâo ƀu thâo, lŏ tơlŏn anai, kâo ƀu ring anŭn. Jing tah ñu rai kơ pơ sang, jing ñu lơ̆m hrơi ta anŭn, anŭn hrơi lĕ ta anŭn. Tháng 12, ñu kơ rai pơ guah hơwơ̆t klăm hơwơ̆t ñu kơ rai nanao. Anŭn klâo hrơi. Anŭn ngày anŭn mơ̆ng ngày 24, 25, truh ngày 26 ñu rai. Jŏng truh ngày 27 anŭn ñu mơ̆ng iâu kâo nao pơ sang tơ. Ƀu rŭng rua ôh. Kâo ñu ký luật nhân quyền. Ký tơlơi đaŏ tơ. Anŭn Yuan ñu, kâo bơni. Ok. Yua ih ƀuh laih kơ abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, tơlơi ruă ruai kơ tơlơi Yuan kơ pĭ pet, ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Tui anai lĕ tơ mơmŏp, Siu Đích. Ñu kơ lăp plơi hră kơ tơlơi ñu ruă ruai anai lĕ hmâo Yuan yua bằng chứng sống ih ta. Mơ̆ng dŏ sang krư̆ anŭn. Hrơi tơm brơi blan tơm tih, abih bang bruă kơnuk kơna Yuan ñu lĕ ta lĕ ƀu hmâo ôh, bóp méo thông tin sự thật tơ ñu. Laih dơ̆ng thông tin bịa đặt ñu lĕ. Ƀu hmâo chính xác minh bạch ôh ñu lĕ kơ tơlơi ñu ƀu pĕt kơ tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ƀuôn sang ta. Yua anŭn mơi ƀuh abih bang bruă hơdră anai lĕ ƀu djơ̆ riêng čô ta ih kâo. Lu ih. Abih bang. Ană ƀuôn sang ta tar ƀar. Hă anai ñu dŏ krư̆ mơ̆n. Tui kơ ih plơi hra ih hă anai lĕ gah plơi hra ih hưn čih anŭn mă ñu tŭm čô dŏ krư̆ hă anai. Hmâo dŏ krư̆ hă anai. Dŏ krư̆ anai gah anŭn Xã Ea Hla mơi anai nè, gah huyện Chư Sê, gah xã Ea Hla mơi čông dŏ sa čô anai. Dŏ sa čô Mai Yêm yơh. Ksor Phĭt. Dŏ sa čô ñu ka glaĭ ôh. Mai Yêm Ksor Phĭt anŭn dŭm thŭn, anŭn dŭm blư̆ ră krư̆ ñu. Ñu krư̆ dua blư̆. Dua blư̆. Nao năm ha. Jing ñu nè, nao păn thŭn. Tiếp anai dơ̆ng, 11 thŭn. Krư̆ ka ƀu glaĭ ôh. Tơnŏng. Yơh, yơh. Yua dah ih lĕ Ksor Phĭt kâo thâo, hlâo dih ñu krư̆ hrŏm kâo năm ha dih. Ñu glaĭ lĕ hlâo dih 8 thŭn dih. Hlâo hă anai dŭm thŭn dih. Anai 11 thŭn. 11 thŭn. 11 thŭn, 8 thŭn, jing 19 thŭn. 19 thŭn. Ih ƀuh yơh met wa, kơ tơlơi anai ƀing Yuan ngă kơ ană ƀôn sang ta lu kơ tơlơi rơngot. Pơ ñu arăng krư̆ ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta yua lŏn čar, yua tơlơi đaŏ. Pơ tui ih pơmĭn lĕ met wa ayŏng adơi ta lĕ đuaĭ pơ Thái, ta đŏm pơ Thái, nao pơ Kampuchia, ta đŏm pơ Kampuchia, nao pơ Mi, Kampuchia, pơ Mi, đŏm pơ Mi, yua hơget lĕ. Ñu ƀu thâo ƀuh kơ tơlơi anai lĕ. Rua lui lah. Yua kơ tơ ană gơ̆ ta ƀu thâo gum gôp. Tơdah ta nao, ta rai pơ Thái, ta nao pơ čar Mi, ta gum gôp hiư̆m pă. Ta thâo pơmĭn glaĭ ană bă, ană čô ta, ană plơi pla ta, yang krư̆ rĭm hrơi, rĭm mlam, mlam rĭm mơguah, yang dŏ iâu nao pơ xã, nao pơ huyện, jing ñu nao ƀu thâo rơnŭk rơnua ôh, ană gơ̆ ta, mơ̆ng kơnuk kơna Yuan ñu tŭ juă. Jing dah ta rai pơ Thái, ta ƀu thâo gum gôp, ƀu thâo jing lĕ bruă ta. Đợt ta anai djai lĕ đợt ta, tiếp đợt blŏng, đợt djai đợt blŏng, đợt djai tui, đợt djai tui. Djai đợt djai. Jing ƀu đợt djai kơnh. Ta rai pơ anai hiư̆m pă, tơlơi rơngai ta, tơlơi kơtang ta, tơlơi dưi ta, ñu dŏ hrŏm amăng ta. Tơdah ta thâo, ta jŏng bruă lŏn čar ta. Ta tơ anŭn, kâo čang lĕ. Anai. Ok. Ih hmư̆ lĕ met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, tui Siu Đĭk kơ tơlơi ruă ruê hăng tơlơi tơdah, tơlơi dưi, ƀôdah ƀu dưi, yom ta pô. Tơdah pô dih čang kơ pô dih, pô dih tơkơn kơ pô dih, pô dih kơnơ̆ng ta djai anai djai lĕ. Djai pih. Tui ta ƀuh rơnŭk ta anai lĕ, kơ̆t ta djai lĕ, ană ƀôn sang ñu tah tai tui. Ană ƀuah kơ ană ƀôn sang ôh. Pih pang yua kơ ta pô. Yua ta pô sa. Tui ta ƀă ană biă anŭn. Ană biă ta tlĕ mơnơ̆ng arăng yua ta pô mơ̆n. Yua ta pô. Tlĕ mă pơmơnŭ arăng, ƀôdah wŏk tơpâo arăng, ƀôdah đah kơtor arăng, pĕ trong hăng arăng, yua ta pô. Yua kơ̆t lĕ kơ mơi kiăng lĕ yua ta pô lĕ. Yua kơ amĭ ama ƀu kơ̆t ngă bruă ôh. Alah či. Alah. Amĭ ama ñu alah. Ƀu hmâo kơtor ƀơ̆ng, ană biă kiăng ƀơ̆ng kơtor, ană biă kiăng ƀơ̆ng tơpâo, ană biă kiăng ƀơ̆ng hăng, ƀơ̆ng trong lu, ană biă kơƀah kiăng ƀơ̆ng. Samơ̆ amĭ ama ƀu hmâo ôh kơtor, ƀu hmâo trong hăng hiư̆m pă, ană biă ta ƀơ̆ng, ană tlĕ ană arăng yơh. Tăp năng ană biă gŭt lăng ta amĭ ama tơ̆ng tah. Ană biă kơčăng amĭ ama. Yua tui anŭn yơh ră anai kơ ta ƀôn sang met wa. Kơ tơlơi bruă kơ ta anai kơ kaĭ mơ̆n. Tơdah ta sa čô mơnuih thâo gum gôp. Tơdah sa čô mơnuih sa kiăng ngă ama, ta lĕ kiăng ngă khua mơ̆ tui. Ta kiăng pơthưr kơ ană ƀôn sang. Ta khŏm triăng. Ta khŏm hmâo pran jua ŭn tu. Ta khŏm hmâo tơlơi khăp. Thâo gum gôp. Anai ñu ană ƀôn sang ta ñu ƀu mơta ñu ƀu kơmleh hơmâo ta. Ñu lăng nao nao ih pă ih nao pă ñu tui, ñu lăng tui ñu iâu tui. Yua anŭn kơ mơi tlaih čun kơ tơlơi ruă ruê tui ayŏng adơi kơ mơi anai lu kơ mơi čang pơdah hăng tơlơi ruă ruê anai. Hă anai Yuan lĕ ih ƀuh laih tui đài VOA hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi Việt Nam thực hiện bộ luật nhân quyền anŭn ƀu hmâo ôh. Tar ƀar lŏn čar. Yuan pia thúc đẩy Việt Nam kiăng thực hiện kơ bộ luật nhân quyền anŭn. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ ƀiă kơ trách tơ̆ng kơ tơlơi ruă ruê anai. Vị trí của Việt Nam trên bản đồ nhân quyền của thế giới hiện nay. So we don't compare countries, but Vietnam has a very poor human rights record. Chúng tôi không so sánh nhân quyền các nước với nhau, nhưng Việt Nam có thành tích nhân quyền hết sức tồi tệ, xuất phát từ việc Đảng Cộng sản Việt Nam kiểm soát tất cả. Nhà nước, chính phủ và đảng dường như là một, nghĩa là không có một định chế độc lập nào. Để bảo vệ nhân quyền, nhất thiết phải có một hệ thống tòa án và một ngành tư pháp độc lập. Tại Việt Nam, tòa án và ngành tư pháp đều là người của đảng. Không có truyền thông độc lập, không có quyền tự do lập hội, không có công đoàn độc lập, và ngay cả các tổ chức phi chính phủ đều có liên hệ với một bộ ngành nào đó của nhà nước. Tóm lại thì người dân Việt Nam không có những quyền tự do căn bản như dân chúng các nước khác trên thế giới. Yua anŭn ih ƀuh laih, chính phủ Mỹ pơhiăp mơ̆n ƀă, ih lăng yơh. Huĭ mơi pơhiăp, mơi lĕ ƀơ̆ng pah mơi, ƀôdah lĕ kơ mơi pô yơh, lĕ bóp méo sự thật kơ tơlơi lŏn ala kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Việt Nam hmâo tơlơi rơngai laih, arăng ƀu lĕ lah Mi tŭ ư kơ mơi, ih ƀuh yơh. Anŭn ih ƀuh lăng tơlơi video kơ mơi mơdah ƀơi tlôn anai lĕ, ih thâo hiư̆m pă. Việt Nam ka ƀu hmâo thực hiện ôh. Lĕ bộ luật tư pháp ñu tơbiă mơ̆ng đảng mơ̆n ih. Hòa giải tòa, tòa hòa giải, tòa anŭn, phát án, tòa án ñu lĕ ăt mơ̆ng đảng ñu mơ̆n. Laih dơ̆ng tổ chức phi chính phủ, ñu iâu tổ chức phi chính phủ tức là mơnuih ană ƀôn sang. Ƀu phat kơđi, ăt liên quan đảng ñu mơ̆n. Tơdah ƀu hmâo liên quan đảng ñu lĕ, tơlơi anŭn lĕ jing ñu mă krư̆. Yua anŭn tơlơi mơi kiăng mơdah ruă ruê met wa, lŏm ta kơ tơlơi ta ƀuh. Kơ ană tring ƀôn sang met wa ta lĕ brơi ta ih khŏm pơñen. Wơ̆t dŏ čar Mi, wơ̆t dŏ tơlơi mơak laih, wơ̆t dŏ lăm čar tơnap tap Việt Nam, wơ̆t dŏ pơ Thái, brơi ta pơñen hơbrĭt. Ră anai, hiư̆m pă ta mĭn. Ră anai, yua hơget ơi yă ta ayŏng adơi amĭ ama plơi pla ta dŏ pơ čar rơngiao ñu rơngai laih tăp năng gŭt gŭm gôp. Tăp năng pơdah ƀô̆ tui dŏ ta ayŏng adơi pơdah ƀô̆ anŭn, huĭ arăng ƀuh, huĭ rơdơi ƀu dưi glaĭ pơ anŭn lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn kâo tơña ih sa boh dơ̆ng. Pơ ta đuaĭ ƀă mơ̆ng Việt Nam yua tơjuă dêh. Truh pơ Thái. Truh pơ Thái laih. Pơmĭn kiăng nao pơ Mi dơ̆ng ih, mơnuih ta. Pơ truh pơ Mi dêh laih ñu kiăng glaĭ Việt Nam dơ̆ng. Hiư̆m pă ih mĭn mơnuih anŭn lĕ? Mơnuih anŭn hlâo tơ anai. Ayŏng adơi. Kâo čang lĕ đah, mơnuih hlâo tơ anŭn. Mơ̆ng plơi čang rai pơ Thái, pơ Thái čang nao pơ čar Mi, čar Mi čang glaĭ pơ plơi. Mơnuih anŭn hrup ta lĕ. Rai kơ prŏng lĕ ayŏng adơi ta. Prŏng lĕ ayŏng adơi ta. Ƀu kiăng nao plơi pla hơdip ôh. Ƀu plơi, ƀu kiăng glaĭ lŏn čar pô ôh. Tŭ ngă ñu pô. Tŭ hai lĕ gŏp. Kơ tơ anŭn, kơ tơ anŭn yơh lah pơčah chính phủ ta pô, ană Jrai ta pô, pơphă lĕ lah. Mơnuih anŭn yơh, mơnuih phă. Kâo čang lĕ đah ayŏng adơi ah. Kâo bơni. Ok. Yua anŭn ih hmư̆ laih met wa ah ayŏng adơi, plơi pla ƀôn sang, kơ tơlơi ruă ruê anai lăng lĕ hăng tơlơi tui ƀu hmâo soh ôh. Mơnuih anai Yuan iâu bắt nhầm hơn bỏ sót ih. Ñu dŏ sang krư̆ mơ̆n. Lĕ tơlơi kơnap mơ̆n, lĕ tơlơi đaŏ mơ̆n ñu lĕ. Tăp năng ngă lĕ mục sư mơ̆n ñu. Anai dơ̆ng, kâo tơña ih sa boh dơ̆ng. Kơ tơlơi anŭn hlâo ta kiăng hmư̆ kơ tơlơi ƀing tơpul Mi, lah anŭn ƀing Yuan VOA hăng tơlơi phỏng vấn čơ Mi lĕ. Ih lĕ sa boh dơ̆ng. Pô ñu lĕ ta, hă anai ta ƀu dưi ngă chính trị ta ñu lĕ. Ta kơnơ̆ng đuaĭ kơdŏp yơh, ta ƀu dưi ngă, ta đaŏ, ta ƀu dưi ngă chính trị ôh. Hiư̆m pă lĕ ih mĭn anŭn? Ñu lĕ ƀu brơi ngă chính trị ôh. Tơdang ta đaŏ ta čă ƀu ñu lĕ ƀu brơi ngă chính trị ôh. Hiư̆m pă tơlơi dưi, tơlơi dưi lĕ dŏ hrŏm pơtai. Tơlơi dưi ñu lĕ hla tơ anŭn yơh ñu čang hrup tơgrê ta lĕ anai anai. Ih tăng phui ñăm thu, ih du phui lĕ ñăm bru. Ñu čang hla tơ anŭn yơh. Ñu čang lŏn čar ană Jrai ta ñu juă nanao nanao rĭm hrơi rĭm mlam rĭm klăm rĭm guah. Ñu čang hla tơ anŭn yơh. Ta ngă hiư̆m pă, ană bă ta, ană čô ta, čang hmâo asơi huă ană ƀơ̆ng, čang hơdip hlŏng lar sa rơdêh anai. Yua mơ̆ng ta pô ơi. Hla tơ anŭn kâo bơni. Yua laih. Yua anŭn sa tơlơi yôm kơ abih bang hăng tơlơi pơhiăp, tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi ayŏng adơi kơmơi. Ƀuh lŏm ta hăng tơlơi phiăn lĕ ruă ruê mơnuih. Ta kiăng hmâo tơlơi hơdip ta ƀu khŏm ngă. Yua dah ta hơdip lĕ ta hơdip hăng tơlơi lŏn ala. Anŭn mĕt wa. Hlơi pô ñu lĕ kâo hơdip kâo ƀu kiăng tơlơi mă bruă ôh, tơlơi anai ñu ƀlŏr ñu pô đôč. Rơnŭk ƀing đaŏ ih ră anai, hă anai Yuan ñu lợi dụng pih. Tơm ƀing mục sư. Đaŏ mă thŭn ƀôdah 3 blan, 4 blan ñu kơp ƀăng yơh. Yua kơ lĕ ñu kơp ƀăng, ñu kơp ƀăng lĕ ñu kiăng git kơ ană ƀôn sang, ƀu dưi thâo krăn bruă dêh čar ôh, hrŏng đaŏ Ơi Adai đôč. Đaŏ Ơi Adai thâo mơ̆ ñu mă đaŏ Ơi Adai, ñu kơñăm ñu răk pơ kơ ană ƀôn sang ta, ƀing mŭt đaŏ hiư̆m pă. Hră Rôm tăm ñu mă jơlan 13. Ƀing mơnuih ƀôn sang ñu lĕ, ƀing mơnuih đaŏ khŏm lŏ gŭ pô ƀing kơnuk kơna. Ih ƀuh yơh. Lĕ anŭn tăm ñu sa jơlan anŭn yơh. Lĕ anŭn tăm ñu kiăng kơ pô kơnuk kơna ñu. Samơ̆ ñu hmâo răk ta jơlan 6 jơlan 7 anŭn. Ñu kơ pô năng pô ih. Gưt năng gưt, tui năng gưt. Anŭn. Ƀu djơ̆ ôh dŏ gưt ta ih đaŏ leh. Dŏ hiam ta kơ pô. Thâo leh ƀing ding kơna, ƀing kơ lĕ ƀing mă bruă ană ƀôn sang anŭn, ƀing ñu iâu dŏ mơ̆ng xã mơ̆ng huyện. Ơi Adai ruah ñu. Samơ̆ thâo leh ñu, Ơi Adai ruah kơ ñu, ñu lợi dụng mơ̆ng anŭn tăm yơh. Ƀu brơi ta kơ pô Ơi Adai kiăng kơkuh kơ ñu tăm yơh mơ̆n. Tơ anŭn ta có quyền anŭn pô năng pô mơ̆n. Gưt năng gưt. Ring jia năng ring jia. Mơ̆ ñu kơ anai ring jia thu thuế ta leh. Ih brơi wĕ prăk mơi, mơi či brơi tơlơi, tui mơi brơi, ƀu brơi. Anai yơh. Tơdah ñu ih brơi prăk mơi djru, djru kơ tơlơi, năp tap mơ̆ng xã mơ̆ng huyện tơlơi kơƀah mơnơ̆ng hra ngot ƀơi anai adih. Ta quyền ta djru. Anŭn sa tơlơi hiam. Anŭn ta khŏm pơñen abih bang mĕt wa. Anai ayŏng adơi mơi ruă ruê abih leh kơ hlăm mơnit mông kơ mơi. Hlâo pơjưh anai mơi brơi ih hmư̆ ƀiă kơ tơlơi đai. VOA hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi nhân quyền tại Việt Nam. Không thể cạnh tranh quyền lãnh đạo chính trị, tranh cãi chính trị hay hoạt động dân chủ mà không bị sách nhiễu. Trên tất cả là tại Việt Nam không có bầu cử công bằng, tự do. Và đây là điều mà chúng tôi sẽ kêu gọi chính phủ Hoa Kỳ phải lưu ý. Tới nay, nhân quyền Việt Nam có những điểm nào cải thiện đáng ghi nhận, thưa ông? Well, it depends what your baseline is. If Điều này tùy thuộc vào thời điểm so sánh. Nếu nhìn Việt Nam bây giờ so với những năm 70, 80 thì mọi việc đã khá nhiều. Thời điểm đó không ai dám thảo luận về các vấn đề chính trị. Bây giờ thì người ta bắt đầu bàn tới chính trị, nhưng chỉ trong vòng riêng tư mà thôi. Còn nếu tranh luận công khai thì có thể đi tù. Tóm lại, nhân quyền Việt Nam Yua anai ƀuh laih kơ abih bang bruă tơlơi anai mơ̆ng hlâo thŭn thập niên 80 dih. Truh anai lĕ anai, hă anai arăng dŏ công khai mơ̆n. Arăng kơ nhân quyền arăng pô đôč, samơ̆ nhân quyền công khai lĕ ñu pă krư̆. Yua anŭn hă anai lĕ ñu hmâo mông thời cơ arăng mă bruă kơ ñu. Kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng ƀôn sang khăp ƀing ah, ƀu ayŏng adơi kơmơi ruă ruê dơ̆ng, mơ̆ng anai pơ anăp, kơ tơlơi lu, đăm dah, ƀu thâo abih ôh, kơ tơlơi tlaih čun kơ ană ƀôn sang tơlơi kơnăp tap anai. Bơni abih bang ayŏng ƀôn sang khăp ƀing.